Damdamag Radyo Sagada. Naimbag manin nga aldaw, sumagbay daw ti pa nakaibingay ti Damdamag Radyo Sagada itang oras ti alas 12. Siya ka desimbay kat para iti ulo dagiti Damdamag. Iti Damag National, laban iti korupsyon masapul asaan na sumardeng iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara. Krisis iti agas, dagiti adaan iti HIV nakit daw ang masolusyonan adagos. Bangmanggad nga LGBTQ+, mangipan panawagan iti agpayso nga equality kan linteg kontra iti diskriminasyon iti trabaho. Para matitulo dagiti damdamag iti rehiyon kan lokal, dakkel a kontrata ti renewable energy projects na ikabil iti rehiyon ti Cordillera. Hulyo 15 na ideklara nga special non-working holiday ti Cordillera para iti may katalupulokot siyang nga founding anniversary. Department of Agriculture Cordillera nangyaramid iti action plan pangkontra iti pangtati nakaro nga El Nino iti rehiyon. Eksplorasyon sa Jaymangkayan, ituloy ti Crescent Mining and Development Corporation kalpasan ang may babawi ti cease and desist order. Hamang ti gobyerno iti Montañosa binalaagan ti Civil Service Commission kontra iti online gambling. Oral health dagiti estudyante iti probinsya sinuportaran ti gobyerno probinsyal babaan ti panangipaay iti dental kits. Baro ang miyembro ti Sangguniang Bayan ti Sabangan, formal ang nagsapata iti trabaho. Intelligence quotient, importante, ngem, emotional quotient, titulbek iti panagbaligi kunati pamulo ti Mountain Province State University, kadagiti SOC or students. Kan arm wrestlers ti Montañosa na padayawan kalpasan ang mga bakda ijay, Malaysia. Para iti detalye dagiti damdamag sad dapat nga aglipas iti impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte ti laban ti pagilian iti naglawa nga korupsyon. Daytoy ti inunay-unay dabayan muna chairperson Bayan muna chairperson Nery Colmenares kan attorney Howard Calleja. Sigun kay ni Colmenares may salang apaset ti impeachment tapno waswasan ti bulok a sistema. Sinublian na ti pork barrel scam no sa dinuuray no na ibalot ti sumagmamano nga opisyal kat nakasubli dalata iti pwesto kan sumagmamanumanan kadagitoy ti adda nga may ramraman iti issue ti katiwalian na ti flood control projects. Nakunadag iti grupo akasapulan tinalawa a reforma akas iti panang ipasa iti anti-political dynasty law, panang ipapig sa iti freedom of information, kan panang pasumbat kadagiti mangtaktakaw iti pondo ti publiko akas iti napartak a panang gasto ni Vice Presidente Sara iti 125 million pesos nga confidential fund iti lasudla ang ti sangapulo ken maysa nga aldaw. Patyenmet ni Atty. Calleja asulido ti ebidensya kontra iti Vice Presidente. Panawagan dagiti eksperto iti Senado ken iti publiko saan akitaon ti issue akas laban iti politika dagiti pamilya nga Marcos ken Duterte no di laban para iti kwarta ken karbengan dagiti umili a Pilipino. Iti sa Balipay Damag National, madanagan ni Senador Risa Hontiveros iti report nga may ibus ti supply ti antiretroviral wenno ARV drugs iti pagilian. Kapo iti delay iti delivery, maibagbaga mapilpilitan dagiti HIV treatment hubs nga tipiden kan paanayon tinapatbati nga agas para kadagiti pasyente. Sigun iti Senadora, biag kan salunat dagiti people living with HIV tinakasanggiri ditoy isu nga saan dapat apabayagan ti solusyon. Inyo na unay na akasapulan ti inaldaw ang panag-inom iti ARV tapno agtalinaed a nasalunat dagiti pasyente kan saan ang maputputod ti panakaagasda. Panawagan ni Hontiveros iti Department of Health wenno DOH, seryoso ang masapol nga bagaan ti supplier. Tapno yarami ti kari nga i-deliver adagos dagiti agas kanipaay kadagiti treatment hubs iti kaasidegan nga panawen.
Iti maudi, detalye iti damdamag iti nasyon may saan napigsa nga panawagan para iti agpayso awaya-waya kan proteksyon iti lugar pagtrabahuan ti indanon dagiti mangmangged akameng ti LGBTQ+ community iti Pagilian. Sigun kani Andy Bernarte may nga trans woman kan opisyal ti Union ti Technol 8 Philippines. Dakkel ti maitultulong ti Union tapno ilaban ti karbengan dagiti pada na kontra iti diskriminasyon. Akas iti istrikto nga pulisiya iti buok ken make-up, iti isuna ket kontraktual paylaeng. Numan pay nangabak ti Pilipinas akas kaunaan a Pagilian iti Asia anang ratifika iti International Labor Organization wenno ILO Convention kontra iti ragas ken harassment iti trabaho in paganet-get ti grupo a kasapulan latta ti katapat na lokal nga linteg tapno maadaan daytoy iti pangil. Kagidaan daytoy ket kinondenar ti daduma pay a leader mangbangged akas ken ni Marky Magindara. Manipud iti bien dagiti kompanya ang mangipakpakita iti peke a suporta wenno rainbow washing tunggala Pride Month. Bayat nga taltalin na edmet a nababati pasweldo ken kanayon latta ti diskriminasyon iti aktual nga operasyon. Agtutuloy lata nga ilablaban dagiti grupo ti panang ipasa iti singasing alitag akas iti Safe World of Work Act daytoy Magna Carta for BPO workers ken GST Equality Bill tapno maisigurado ti pagtalgadan ken respeto iti entidad ti kada mangmangged iti Pagilian. Iti mo't detalye dagiti damdamag iti rehiyon ti Cordillera kan damdamag lokal, nakasimpang umuna ti Luzon iti panag-akar ti Pagilian iti renewable energy kapo iti ugem na nga 11.7 gigawatts a potensyal nga kapasidad ti hydropower sigun iti Department of Energy wenno DOE. Iti pakabuklan na suruka sa nga 14 talugas 88 nga megawatts wenno 14,388 megawatts sa maekspektar a kapasidad iti entero nga Pilipinas. Tidakkel a paset dagiti kontrata ket nakalatang partikular iti rehiyon ti Cordillera. Kadakelan daytoy ket ti Matona Pump Storage Project sadyay apayaw nga daan iti potensyal 2,000 nga megawatts iti sidong ti San Miguel Corporation. Bayat at dumurduras ti sektor ti enerhiya iti rehiyon, ang tultuloy mat ti Visayas ken Mindanao iti panang pataray ken panang paimbag iti bukod da nga giant hydropower complex. Iti sabali pay adamag opisyal ang naideklara baban iti Malacañang ti Hulyo 15. July 15, 2026 kasmay sa nga special non-working day iti entero nga Cordillera tapno ikandalan ti panangrambak iti may katalupulok at siyam nga anibersaryo ti panaka-establesar ti rehiyon. Baban ti Proclamation number 1334 a pinirmaan ni Acting Executive Secretary Ralph Recto iti sidong ti otoridad ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. panggap daytoy nga ikad iti gundaway dagiti umili iti rehiyon ang makipaset kadagiti na isagana nga aktibidad. Ipangulo ti Regional Development Council Cordillera wenno RDC-CAR ken ti probinsya ti Benguet ti may sabulan nga selebrasyon ang nakasentro iti tema nga Smart Cordillera enabling local enterprises through digital transformation and accelerated regional autonomy. Mayangay ti main program sa Benguet Sports Complex ijay La Trinidad Benguet babaen ti may sa parada nga sanunuan dagiti tradisyonal a ritual kas iti uwik ken tayaw. Babaen nga at dagiti lokal nga opisyal kan dadaulo ti rehiyon. Ti Cordillera ket wenno daytoy Cordillera Administrative Region ket na-establesar iti Hulyo 15 taon 1987. Iti sidong ti Executive Order 220 tapno isagana ti rehiyon iti pananggunod na iti otonomiya. Iti atay akmat ti agrikultura inyo swati Department of Agriculture Cordillera ti action plan da para iti panagsagana ken panang-address iti pangta ti El Nino iti sektor ti agrikultura ken panagkalap iti rehiyon. Iti report ni DA Cordillera DRRM Focal Person Engineer Elin Verador manarimaan ti panakaisayang ka ti risk assessment do sa dino 20 ken maysa nga munisipyo tinay pasidong iti watch list gapu iti pangta ti tikag. Nakabilang kadagiti na ilasinan nga
very high risk ti sumagmamano nga munisipalidad sa Jay Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga kan ditoy Mountain Province. Posible nga mangapektar kadagiti mula ang mais, pagay kan high value crops. Sigun iti panagpatapat ti Pag-asa Bagyo, dati 60% at tsansa amang rugiti na pigsa nga El Nino iti umay nga bulan ti Agosto hanggang na iti Oktubre. Mabalin ako marupay dahito iti maudi nga paset ti madama atawan, iti umuna nga paset, na iti umuna nga paset ti 2027. Kasumbat ti Department of Agriculture Cordillera, nakasagana ang ti Seed Reserve Program da nga aglaon iti rinibo-ribo asako ti pagay, mais kan vegetable seeds nga agbalor iti milyones a piso. Malaksid ito'y kat mapairtunggot lang dagiti estratehiya iti irrigation network services, animal health management kan operasyon ti kadiwa. Naimpay dagiti damag iti rehyon iramid manan ti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC tinaisardeng nga exploration activities iti parte ti barangay Ginawang kun Bulalakaw ijay Mangkayan. Daytoy kat kalpasan nga ibabawi ni Mayor Cesar Pasiwan idi Abril 13. Taon 2026 tinaipataw nga cease and desist order kontra iti kumpanya idi Oktubre tinapalabas at tawen. Kapu ditoy adalaengan ti may sa tawen para iti CMDC tapno palpasan tinaprubaran nga work program da iti nasao a pagminasan. Sigun iti CMDC dimalan iti legal nga proseso ti operasyon da kalpasan a makaalada iti Mineral Production Sharing Agreement manipod iti DNR MGB. Pati iti certification precondition manipod mat iti NCIP iti September 2025 kasaruno ti panakitulag da kadagiti katutubo nga komunidad. Numan adda dagiti kumon kontra ket imbagati kumpanya ang nakalukat da para iti dialogo ken inkarida ang may sayang kat eksplorasyon nga addaan iti responsibilidad iti agrawlaw karbengan dagiti na insigudan nga umili ken pag-imbagan ti entero nga komunidad ti Mangkayan. Dito nagprobinsya ti Montañosa ket naputput nga binalaagan ti Civil Service Commission Mountain Province Field Office dagiti kameng ti gobyerno kontra iti anyaman a klase ti sugal particular ti online gambling. Ti warning ket indano ni Director Anita Verina Paredes iti flag raising ceremony idi napalabas nga daw iti Lunes, Hulyo 6. Sa Provincial Plaza kasaruno ti report nga adu kadagiti empleyado ti gobyerno ti mabikbiktima iti online gambling scheme nga agpampamarang nga investment opportunities. Inpalagip ni Director Paredes iti daytoy CSC Resolution number 2600111. Wenno ti polisiya ang mangiparparit iti panagsugal dagiti opisyal kan kamon ti gobyerno. Inyo na unay na nga sino man a lumabsing. Amang labsing kat sumango iti kaso nga administratibo akas iti grave wenno simple misconduct. Conduct prejudicial to the best interest of the service nga daan iti dusa ang nakapauneg iti lintid ti civil service. Iti sabali nga damag iti lokal impaay iti Provincial Local Government Unit Mountain Province dagiti kinarton nga dental kits iti Department of Education wenno DepEd Schools Division ti probinsya ita nga bulan ti Hulyo. Formal nga inyawat daytoy the Executive Assistant Ernesto Bondad kan Community Affairs Officer June Pinayakan kas representatibo ni Gobernador Bonifacio Lacuasan Jr. kan personal nga inawat met ni Schools Division Superintendent Binilda Daytaka. Agpatag iti 697,000 pesos ti pondo manipod iti Education Support Service Program tinaaramat a panggatang iti 16,900 nga pidaso ti toothbrush kon sangaribo nga bote ti liquid toothpaste. Ti addang katamayan nurot iti Provincial Ordinance 279 amang pangpanggap a papigsaan ti salunat tingipan dagiti kabataan. May waras dagiti dental kit kadagiti learners manipod iti kindergarten hanggang iti grade 6 iti amin a para publiko nga elementarya iti probinsya.
Iti munisipyo, iti Sabangan na formal anag sa pata. Iti rubengan ni Niklaus Kapsuyan Lawilaw, akas kabaruan nga miyembro ti Sangguniang Bayan, uno SB ti munisipyo ti Sabangan. Ti seremonya kat indauluan ni Gobernador Bonifacio Lacwasan Jr. Idi Lunes sa ijay Governor's Mansion sa Jay Bonto. Ti panagtugaw ni Lawilaw iti konseho ket tapno mapunuan ti permanente a bakante nga resulta ti Order of Succession kalpasan a pimusay ni dati nga Mayor Marshall Lawilaw Jr. Kapo iti nasaw arigudon ni Mato Akasa baro nga alkalde. Ti munisipyo ni Enrico Bugilis, bayat ani Fausto Balakis, tinagtugaw nga vice-alkalde. Itinagbalin na mensahe ti gobernador inalukoy na ti baro nga opisyal asubalitan. Iti mapagtalkan a daan integridad ken maikari a panagserbi ti akam a naitden kanyana. Mayon pa iti detalye dagiti damag iti lokal intelligence quotient wenno IQ ti mangrukrukod iti wenno ginuyugoy ni Mountain Province State University wenno MPSU President Dr. Edgar Cue dagiti estudyante nga ikan pateg ti karakter kan emotional intelligence wenno EQ emotional quotient kaysa iti intelligence quotient wenno IQ laeng. Mensahe daytoy ti presidente iti naangay nga student orientation para kadagiti simbrek iti asignatura nga social orientation wenno SOCOR. Idi napalabas nga aldaw iti Lunes Hulyo 6 sa Jay Mayaan Sports Complex ije Bonto. Babaan ti mensahe nga imbingay ni Bonto Campus Administrator Dr. Arel Shaed in pagadatgat ni Dr. Cue at integridad ken usto a panag-ugali ti pagrukdan iti panagbaligi iti biyag. Binalakada na dagiti estudyante nga ag-adal nga usto agbalin nga responsable ken irespeto ti padada a tao tapno agbalin a nasayaad nga umili. Para iti maudi a detalye dagiti damdamag pinadayawan ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. dagiti kameng ti Igorot Arm Machine kasaruno ti panagbaligida uno daytoy napigsa nga performance da iti King of the Table and East versus West Southeast Asia Qualifiers 2026. Ana isayang katijay Kota Kinabalu, Malaysia. Tinasao nga torneo ang maitudtuding akadakilan nga arm wrestling competition iti Southeast Asia. Wenno timog silangang Asia ket pinasutan tinasurok duha gasot nga atleta manipod iti 8 a pagilyan manipod anang rugi iti Hunyo 20 enggana iti Hunyo 21. Naala da Junjun Fianza manipod iti Bauco kun Israel Ikid manipod iti munisipyo ti Barlig ti gold medal iti bukod da nga dibisyon. Bayad man nga pimwesto kas fourth runner-up ni Abraham Kirchaten Jr. manipod iti Bonto. Sigod ka ni Gobernador Lacwasan ti banligi dagiti atleta ket mangipakpakita iti kinapigsa kaya na kinatib ka dagiti Igorot. Namnamaan ti opisyal nga agserbi daytoy nga inspirasyon kadagiti kabataan iti rehiyon ti Cordillera kagidan ti panangiya hiyapkas na iti suwerte iti kupunan para iti sumarsaruno nga labanda nga maaramid met ijay China iti umay nga bulan ti Setyembre. Dagita karud apo dagiti naibingay tayo nga damdamag para iti midday news itang aldaw iti Miyerkules July 8, 2026 siyak manan ni Simbay para iti damdamag Radyo Sagada. Good afternoon, naimbag nga oras.